Itu ada mobil lo. Apa ya, ada parkir lagi? Mana gua tu? Satu orang gua tu. Tiga. Udah tu lah dia tadi dah balik tak sana. Satu. Iya. Ayolah. Iya. Lagi rame. Iya, cuma itu lah. Dak tahu dia mana aku melok dia.